Pemirsa, Matt Christopher, penumpang pesawat Virgin Air yang sempat diduga akan membajak pesawat yang ditumpanginya, menyatakan penyesalannya atas insiden yang terjadi. Matt pun siap dikembalikan ke negara asalnya, yaitu Australia. Berdasarkan apa yang sudah kami lakukan dan kami informasikan kepada Matt menyadari dengan sepenuh hati dan dengan itikat baiknya, Matt berencana kembali ke Australia. Dan saat ini kami akan menyerahkan Matt kepada pemerintah Australia, dan pada saat ini tinggal proses dan prosedur pemberangkatan dari pihak airline. James Lockley, I just want to say this has been a huge misunderstanding. I had a panic attack and I just wanted to use the toilet and I made an accident by knocking on the cockpit door. I want to say thank you to the Indonesian police and authorities. They've only followed procedure and they have provided me with a lot of care and support.